bello eh? chiami quella piccola bello piccola tu chiamala Alex, chiama quella piccola bella bella quella piccola che bella mi fai una cara? si, bella mi fai una cara fai una cara? poi ti vedevo in bocca però o no? cosa? fai una cara? si fai una cara, vai qui fai una cara, vai qui fai una cara, vai qui fai una caccia fai una caccia fai una caccia fai una caccia caccia come se Grazie.